দেখেন, দেখেন ভাই, ফিলিস্তিনের মানুষদের কিরকম ভাবে নির্যাতন করতাছে। আহ, খুবই দুঃখজনক বিষয়, এরকম ভাবে তারা সবচেয়ে বেশি ব্যভিচার হয় ভারতে। কোনো কোনো ক্ষেত্রে তাদের ব্যভিচার পশ্চিমাদেরকেও ছাড়িয়ে যায়। মার্কিন যুদ্ধবিমানের বারোটা বাজিয়ে ছাড়ছে ইরান। আমেরিকার গর্ব F-35 থেকে শুরু করে শক্তিশালী সব ফাইটার জেট, সবই এখন ইরানি। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja onorar uggwá bái RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 1 tarík, 6 mac, 2026. Ziín niki Bormar modde ULA dua KNLA or ar uggwá KA hoiyóre uggwá guruf ar mata becá-becí Bormar hókumot loiyóre wafes muúmikká operation solodde, híbar modde hattú hodún gáli óiye, hattú hodún moijjé, ar iínor babute kissú hoiyúm detail or sáte. Ar yar baade Bangladecór ziín niki Kakrasori ar ziín niki Bandorbonor elakar modde becá-becí yar age tará tinnúa dhái Bangladecór Bandorbonor kissú murar modde operation solonor zoriya Bangladecór hókumotor uddá tará enzam di mari félail de hókumot ere. Aijja ítarare zaga híinor modde Bangladecór hókumotor fottún operation solaibólla toiyari loiyé de híin uddá ar kissú bidecór hóbor ó hoiyúm buli acá gorí. Foóila sáator modde Bormar modde ULA dua KNLA ar uggwá KAA hoiyóre tará tinnúa guruf miliyóre Bormar hókumotore becá-becí tará zobordos goríyóre wafes larái ar ítara gorí zadde decór modde wafes cánti aníbolla. Ar éngila tará sairgúa fañssúa organizationor guruf ókkole Bormar hókumot ibáre duniyaittú mithái félaibólla buliyóre Arkanottún ar éngila Nepalttún Borma agagurattún Bormar hókumot tái nofaríbolla buliyóre tará sairgúa fañssúa guruf ókkole Bormar hókumotore dáfaibolla buliyóre muúmikká ham gorí becá-becí zadde yíanor modde Bormar hókumot zeçé za héçe nakamiyaf ódde baade kamiyaf óiye de dahá nozar buli Mogor midiyar torfóttun lekédde yíanoré dahá giyé. Aró KLA hoiyé zibá ULA dua KAA hoiyé de ar ziín niki tará éngila opposite tará niki laráir modde tíaiyé de asé ítararé Bormar Naypyidaw foijjonto agagura Champreni, Chayang, Kayang, Kayapreni, Mandalay, Irrawaddy, iín zaga iínor modde becá-becí híngila tará sóco dóri sífuare ókkol tará ehón hamoré bon gorí féler, Bormar hókumote garí gura stop gorí féler, kiyólla hoilé éngila honó opposite guruf, éngila decór bekanuni golodde híinoré mojbutor sáte dóri zaibolla Bormar hókumote thaith gorí félaiyé buli Mogor midiyar torfóttun leikkédde yíanoré dahá giyé. Ar yar baade Bormar modde zibáye ehónor thaimor modde uggúa hañcáni ar éngila théng agagura bicí zagói ar sukúdda dahá noza fán goríyoré éngila 43 system ar éngila tin dorozor loiyóre Bormar modde ar uggúa biyaram loiyóre solodde éngila kissú manúic mora zar buli Bormar midiyar modde leikkédde yíano dahá giyé. Ar zedún niki zaga ókkolor modde Bormaye zaga íinoré kobza gorédde asé híinoré éngila tará PDF asé, ULA asé, KNLA asé, KA asé, ULA asé, PDF asé, NUG asé, tará ar Mog bagi asé, terrorist menai, ar héngilla tará sairgúa fañssúa súattúa dole zodi Bormar hókumotore zodi éngilla stop gorí fare de óil tákile, tóile Bormar hókumot Arkanor modde hókumotot tíai faribó de yíano duniyaiye dahá nozar buli héngila siyasi gorédde báiyainde riport mutafek zanai giyé. Aró hítarattún héngilla gorí mojbut gorí ham gorí za foribó, ziín niki Arkanor modde óite agagura Champreni, Kayapreni, Irrawaddy, Mandalay, Champreni, ziín niki ekka Pagoda, Mandalay, ar ziín niki Chopru, Chowti, Poktu, ziín niki zaga asé, iínor modde military force ókkol bará foribó. Ar zodi héngila military modde nogolodde óile, ar héngila military ye zodi mojbut noódde óile, honókkan decór ar héngila modot nofadde óile, Bormar hókumot decór modde wafes tákite beca beci muckil ói zaiboi de yíanor hálot buzá zar buliyóre kissú western midiyar modde riport mutafek zana giyé. Ar ziín niki tará lekáleki gorér éçe bútore yó Bormaye yiánoré yó kiliyar gorédde honnán hoilé 2016 modde ze Ruáingagur Bangladecór modde zaiyóre sára loiyé ítararé añára wafes decór modde ainté becá-becí din uddúa thaim lagibó buli Bormar hókumote elan goijjé. Kiyólla elan goijjé de óile, ehón Bormar modde demokresi cánti aijjó foijjonto boni no aiyé, ítararé añára naiyenta Ruáinga hoi, Ruáinga hoi nam yíanoré añára no diyum, kintu ítararé Bangali naiyenta buliyóre, yai Bangala, Bangali naiyenta buli temmen uggúa goríbolla Bormar president Min Aung Hlaing e tará ekkán faisala nama riport nelai diyé. Híyanor modde becá-becí Ruáinga zodi absent goródde ói tákile ótoba Ruáinga ókkol zai faribólla ham goríbo. Zodi Bormaye ziyán hoiyé yíanor uore zodi Borma, ziín niki Ruáinga asé ítara éngila dabi goródde ói tákile Bormaye loizabólla honó tarattún moksud nái buliyóre juab de félaiye. Tóile ehón ar matta Mog bagiye hoódde ki añára Bangladecóttun añára Ruáinga ókkolore repatriation goráiyum, ar éçe zasé Ruáinga ókkolore sairgán corot diyé de, sairgán corot óilde Ruáinga ókkolóttun añárar tola táa foribó, añárar hókum sola foribó, añárar kanun mana foribó, ar añára ítararé héngilla ziín niki yar age 91 lóti zibá niki héngilla tará uggúa, Bormar hókumote ze kanun solail de asé, kanun híba, híbattú aró hora goríyoré decór modde añára solaiyum. Tóile zodi hítara zodi añárar kanun híinoré zodi mane de óile añára hítararé nizor góror modde, nizor zagar modde diyum. Zodi añárar hotáre no mane de ói tákile tarár górot ó zaito no diyum, taráre eçé añára yó kobul no goijjum, absent no goijjum buliyóre Mog bagir hotá hoibar zimmadaror torfóttun juab diyé de yíanoré dahá giyé. Tóile Mog bagi ókkole yó ódode añáráre Bangali kola óibo, añára e decótta no óibo, añáráre ziyán sa yíano no dibo, kintu héngilla diya foredde óile asé de Ruáinga híinoré zodi héngilla zar gór zar bari, héngilla zar zar góror modde IDP kemp ottú lóti loiyóre, héngilla zedún niki héngilla rifuji ókkol farar modde, decór modde táki baade rifuji táka foredde asé inoré nizor zagat nizor farar modde dedde ói tákile Ruáinga ókkolore héngilla taráre naiyenta buli hoiyóre ek hotá zodi duniyar muúntu elan gorí dedde óile Ruáinga ókkol Bangladecóttun, Bangladecór hókumot duniyattú diya no óibo, tará nizor modde asé goríyoré zaibo goi de tháar uddúa no faibo. Te étolla hoódde báiyain becá-becí hás gorí Bormaye añárálla buliyóre ziín niki goijjé, bodda ekkán anzam di goijjé yían zasé Ruáinga ókkolore dec sára bana félaiye, zaga zobin sára bana félaiye, ar ekzonor maigga maga, maga bana foijjé, ar ekzonor hórat táibolla buliyóre Bormar dó Moge mili Ruáinga ókkolore dec sára bana félaiye de yíanoré dahá zar. Ar Bangladecór ziyán niki ehón Bandorbon, Nákansori, Sákrasori, Sottogram iínor modde ziín niki far elakar modde hodún sairgó fañssó héngilla dái ókkole becá-becí tará trading gorar, tará zasé becá-becí hátiyar banar, gan banar, guli, ar héngilla bum ókkol, dhoóñr dhoóñr drum ókkol banar de héngilla kissú faror modde fottí din héngilla elakar manúic gúm zai no farer, tará becá-becí gulir abas ókkol maronor zoriya becá-becí Bangladecór pablik ókkol asé de dháhore ítarallá becá-becí dhor foida óiye, becá-becí muckil óiye buli héngilla Bangladecór kissú pablik báiyain de midiya ókkolore riport dedde hé mutafek zanai giyé. Aró ehón ziín niki ehón Bangladecór modde hókumot asé de híbaye ze kanun ehón fas gorí muúmikká aiyér, é kanun híbaré hámaha Mogoré héngilla Ruáinga ókkolor dhikka goríyoré taráre kemp banai dibou, ar ítara trading field ókkol banadde híinoré sáf goríbou. Tará ziín niki hátiyar banadde héngilla kumpani ókkoloré yó muúmikká tará operation solaiyóre dóriyoré action loibolla buliyóre Bangladecór hókumotor komandaror torfóttun Mizanur Rahmane hoiyé de yíanoré dahá giyé. Aró héçe zasé DIB, RAB, army, APBn, fulic, héngilla sairgó fañssó ar hókumot government ar iínor modde héngilla taráre guard ókkol dibou. Zodi héngilla guard iínoré zodi uggúa Moge hóti gorí aiyé de óile ítarar Mogor cóinno uddúa tará laribó buliyóre hókumotor fottún elan gorí diyé. Kiyólla yar ageyó hókumot armi maijjé, rep maijjé, fulic maijjé, APBn fulic maijjé. Kiyólla zati boilde oinno adar dórmor hodún koum, Benghóra, Áfora, Hossafora hodún Moge añárar Bangladecór sórkaror uore maijjé át lagaiyé dé, yiánor modé fura Ruáingga ókkol beca beci ferecani. Kiyólla Bangladecór hókumot, ítara yó Musolman, añára yó Musolman, gair koumoré honóttor modé sát diya no za. Kiyólla ek báire ek bái no buzódde óile híbare ekbar só, duibar só, tinbar só. Zodi híngila manúic híbare híngila tinbar warning diya dói tákile, toóu zodi íba uldha solodde óile híbar uore onora action loi fare dé. Muúmikká búro gorí hítara yó eramdar, Bangladecór hókumot beci active, beci experience, ítarar engilla biring bála de. Bangladecór bout fulic loiyóre añára uçá boçó goijjí, matá añcá goijjí, ítara biring loiyóre, kintu oinno decór biring loiyóre, hókumot loiyóre añára kessú different saiyí dé, tarár matár modé beca beci bála experience ókkol asé. Ítara engilla goríyóre, training háçaiyóre, adar kessú maincóre tará respect goré dé híngila kessú hotá tará buzá zane. Tóile etolla báiyain, beca beci cúkuriya Bangladecór government hókumotoré cúkuriya. Ar yar baade ehón zibá Indiyar modé asé dé íngila kessú Ruáingga ókkolor dua Bangali ókkoloré, ítararé gór duar sáf gorí báñgiyoré luksán goríballai hókumotoré ordar goijjé, Ruáingga ókkoloré híngila tuwai tuwai mariyóre hótom gorí felaibállai hókumotoré ordar goijjé. Ar bekanuni uldha hóraf ham gorédde Indiyaye. Ar ehón Indiyaye ze Ruáingga gunoré dó Bangali ókkoloré decór modé táito no der, ar engilla Bangladec loiyóre muúmikká Indiya loi uggúa fózzat goríballai Indiyaye hoijja tuadde yiánoré dahá zar. Kintu Bangaliré yó marer, Ruáingga ókkol asé dé híinoré yó marer. Hone Indiyar ziín niki Hindu asé ítara, Indiyar government, iín óilde munafek sorkar. Etollá Indiyare honóttor modé honókkan dece support no goré, honókkan dece ítarar loi lenzen no goré. Indiya hoóde ettor ekkán boro baitta dec. Fúnile dó aró zan naforot lage. Indiya hoóde nam yían fúnile dó naforot lage, hínsa lage, gairot lage añárattún. Tóile báiyain, beca beci cúkuriya. Yar baade Iranor dua Amerikanor ziín niki tará ehón ceasefire goríbolla ziín niki tará razi lobbot óilde, iínor modé honó nakamiyab ói giyé dé dahá zar. Amerikaye Hórmuz doijjar modé aró matá Iranor kessú ziín niki Hórmuz doijjar modé asé dé iínoré mariyóre hótom gorér. Israiloré yó Israile marer, Amerikaye yó Iranor modé marer. Tóile Amerikaye, Irane Amerikanor modé beca beci dhoóñr dhoóñr ze misail asé, iínoré estemal gorér. Ar Israiloré maille de iín de Irane hoi fare, Iran ek kuwattat mani dóribo de íbar modé Israile ek kuwattat fura aral banai félaibo, ítararé sáf gorí clear hótom gorí félaibo. Gazzar dó Folostin banai félaibo ek kuwattat. Hétolla aijjó foijjonto Israile Irane no larer, aijjó hítarar kessú dhoóñr dhoóñr ziín niki dami dami misail asé, iín furaibolla Irane eddúr tíyaiyé dé, mabala yiánoré. Hoi faro no onora. Beca beci ódode Iran zitibo, Israilor dua Amerikanoré engilla maribo. Irane hoódde Hórmuz doijja yián añár kobzar bútore táa foribó. Amerikar Donald Trump hoódde engilla, Hórmuz doijja yián Iranor hátor modé tái no faribó. Cina loiyóre, zibá niki Amerika loiyóre uggúa zibá te tará kessú discuss goríyóre híngilla mocuwara dil de asé, iínor modé Cinaye engilla Amerikanor Donald Trumporé kessú advice ókkol diyé dé, yiánor modé kessú faida faiyé dé, yiánoré dahá giyé. Aijjar hóbor eddúr, hóbor saidé ókkol cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.